Pessoal, N kre pa nhos tudu konpartilha es vídiu li pamodi si ka internadu Ulisses Correia Silva é un grandi dizastri pa família i pa povu di Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva kabésa dja bai. Gentis, Ulisses Correia Silva kabésa dja bai. Es ómi la dja perde kabésa. Pamodi ki N sa fla nhos Ulisses Correia Silva kabésa dja bai? Ago nhos imajina, Ulisses sa ta fla ki na 2026 el sa ta ben traze transplanti di kurason na Kabu Verdi. Ma Ulisses Correia sa ta trosa ku algen. Ulisses Correia kabésa dja bai o el sa ta o el sa ta brinka ku algen ka? Gentis pamodi é ka normal, nhos responde mi, é ka normal un kabuverdianu ta pensa na transplanti di kurason na Kabu Verdi na 2026. Kaba logu. Logu go Ulisses Correia Silva. Djenti, nhos fla-m li pa N pode ntende. Nhos fla-m li pa N pode ntende. Pamodi kel-li é ka normal. Kel-li é ka normal. É ka normal pa Ulisses Correia Silva. Ulisses Correia Silva sta duenti. Di Ulisses Correia Silva dja pasa Ulisses dja pasa limiti ka ten ningen ki ta para Ulisses na Kabu Verdi ka ten un dotor ki ta txoma atenson pa Ulisses Correia Silva ah gentis ka ten un dotor na Kabu Verdi ka ten un psikólogu ou psikiatra pa faze-l autoavaliason pamodi kel-li gentis Nhos obi, nen un algen dodu ka ta para pa pensa ma sta fazedu un transplanti di kurason na Kabu Verdi na 2026. Ulisses Correia Silva, el sa ta trosa ku algen. Agora, kuzê ki ta kontise? Abo transplanti di kurason, abo si nu ka ten nen ospital ku agua pa duenti bebe. Ami kel-li N ka sa ta ntende mé. Si anos nu ka tene anbulansia, gentis. Djenti, si anos nu ka tene anbulansia di di ivakua algen, nu ka tene barku, nu ka tene elikópteru di ivakua algen, ki algen sa ta móre pamodi ka ten meiu pa salva algen, agora transplanti di kurason, primeru algen ki nu ta poi faze transplanti di kurason é Ulisses, sugundu Olavo, terseru Elísio, kuartu Jorge Santos. É tudu menbru di guvernu ki ta faze-l di grasa, nu ta paga-s pa es faze-l propi. Nu ta paga, nu ta pidi pa guvernantis toma dinheru pa es fazedu transplanti di kurason. Agora, kel-li é un kiston gosi, bo transplanti di kurason é teknolojia di ponta. Kabu Verdi go na undi ki ta sai ku transplanti di di kurason, nen transplanti di rin. nen di fígadu, nen transplanti di Kabu Verdi ka ta fai, Kabu Verdi ka ta fai ninhun transplanti. Agora pensa na transplanti di kurason, Ulisses sa ta tro, Ulisses kabesa dja bai. Pamodi é ka normal, djentis, djentis é ka normal, é anormal modi ki un ki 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 un primeiro ministru ka ten kabesa pa pensa pamodi é inposível ali nen di li nen di li 30 anu Kabu Verdi ka ta faze un transplanti. Transplanti di kurason. N sa fla nhos, nen di li 30 anu. Nhos se pamodi? En primeru di tudu, no nu ten un prublema na Kabu Verdi. Nhos sabe ki Jorge, ki Jorge Fonseca, Carlos Fonseca, Carlos Fonseca, Jorge Fonseca ki digu. Jorge Fonseca, nos prizidenti, nos prizidenti, Ba hospital di Praia, a el, a el, na, a el ta entra sala di operason na bloku, luz bai. Podu vela pa odja si algen ta odja dentru di hospital. Ulisses sa ta trosa ku algen ka? Agora, Ulisses ta skese ki é dadu 50 milhons di euro na 2016 pa kumisaba un un hospital di ponta, hospital di ponta na Praia ku 200 kama, evakuason zero, ku mais de 10 ambulânsia. Agora. Ker dizer, ami kel-li go ki N kre sabe go kel-li é modi. Nha, nhos fla-m kel-li é modi ki ta funsiona. Pamodi nu ta panha tudu diputadu di MPD nu ta pô-s faze transplanti di sangi, di, di sangi mê, di kurason. Gentis, transplanti di kurason. Pulísia ta trosa ku povu di Kabu Verdi, kel-li, Kabu Verdi nen na 2050, ku Ulisses Correia Silva, Si Ulisses Correia Silva di algen tudu AstraZeneca algen sa ta mori un tras di otu el sa pensa go na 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 transplanti di kurason ago nhos oibi xa splika nhos un koisa muitu muitu mas profundu transplanti di kurason nen na tudu pais ta fazedu pais dizenvolvidu nen na tudu ospital ta fazedu. Gente, não para ali. Me põe, põe Ulisses, Ulisses, põe, põe Ulisses. Ulisses cabeça dja bai. Dja nhos oi. Transplante. A mim ta mora ali na, na, na West Massachusetts. Pa N faze um transplante de, de coração na hospital ki ten li na nha zona, bu ka ta faze não, bu ta faze na otus hospital, é hospital mais potente. Pamodi abo kurason, abo sen kurason algen ta vive? Pur isu ka sta bon di kabesa. Abo sen nhos ta poi algen ta more, es ta poi na makina pa pa ngana algen pamodi algen dja ba makina. Tudu algen ki podu na makina na Kabu Verdi ta more. N sa ta ri ma N ka sa ta ri di di aligria no. Nhos obi li, tudu duenti ki podu na maka, ki podu na makina na praia, Pamodi só praia ki ten mákina. Agora mákina, tudu algen ki ba mákina móre na Kabu Verdi. Kel mákina la N ka sabe si é mákina pa mata algen ami ô é pa bazofaria. Agora imajina go, Ulisses sa ta pensa, Ulisses fla na 2026, prósimu anu, é pusível de faze transplanti di kurason ku médikus di Kuba. Prubléma é ka médikus di Kuba no. Abo prubléma, prubléma na Kuba pa bu faze un transplanti di kurason bu ten ki ten un ospital di ponta. É ka kel ospital, ospital di nos la ki ki ta faze operason di transplanti di kurason. Pamodi ami propi si N tene família ki tene prubléma di kurason, mi N ka ta kridita pa mi ki ka ta dexa bai, N ta pidi pa el, nhos obi kuzê ki sa ta fla nhos kuza li. Pamodi Ulisses ka sa nporta ku ku Ulisses ka sta bon di kabésa, jenti. I i i i u maior mal ki sa ta kontise na Kabu Verdi é ki komu Ulisses dja odja pamodi sa ta sai di guvernu, Nhos obi, Ulis dja odja pamodi sa ta sai di guvernu. Nhos sa ta obi? Ulis dja odja pamodi sa ta sai di guvernu. Ulis dja odja pamodi sa ta sai di guvernu. Nton kuzê ki Ulis sa ta faze? Ulis sa ta faze promesa di tudu kuza. Ulis pensa ki ki dizenvolvimentu é promesa. Nha, nhos konpartilha pa kel-li, bo ten piada propi. Ami di keli nunka N oiá na nha vida. Nunka N pensá pa ta surjiba un louku na Kabu Verdi ta ben fla pamodi el ta poi el ta poi i operason eli nen operason di katxor pa pa transplanti di kurason di katxor ka ta fazedu na Kabu Verdi ki fa rigor algen. Pulísia na brinkadera ke sin. Gentis, Kabu Verdi ka ten nen avion pa vua, ago ta pensa no na na ka ten nen barku. Algen sta viaja na boti. Gente, ami ki keli keli nen na sonhu bu ka ta nen pa nen na sonhu N ka ta sunhal. Pamodi kel-li é un pizadelu se ser sonhu na Kabu Verdi. Ken ki sunha pamodi es ta fazedu transplante na Kabu Verdi é pizadelu, pamodi ten ki móre na sonhu. Pamodi nhos foi un xerega. Agora, kuzê kual é prubléma? Nhos vê kuzê ki sta kontise. Gósi li dja el mata, dja el mata TSV. Ulis dja ntera TSV. TSV ka izisti más. Gósi li Ulis sa ta faze kanpanha di EasyJet. Gosi é EasyJet. Modi ki un guvernanti, primeru ministru, ka ta faze kanpanha di se. Di se airline, di se enpreza di aviason, ael sta ta faze kanpanha di aviason di Inglaterra, ki é pa turista. Djenti, Ulisses Correia Silva ka sta bon di kabesa. Alex e fla dret ku sta ben muda di kurason. Nhos intende? É transplantason di kurason é muda kurason. É abo é kela? É abo bu ka sabe kuma transplantason di kurason é tra bu kurason pa otu kurason. Agora não é un koisa di go. Pa bu ten transplantason di kurason, bu ten ki ten un pasienti. Bu ten ki ten un pasienti. Pur izénplu, si el tene, si el panha un asidenti, nhos intende ben, el panha un asidenti ku el sta kuazi ta more, ka ku el ten ku more pamodi ka ten, ka ten salvason. Es ta rukupera-l kurason pamodi kurason ka dana. Ka ten danifikason na kurason. El ta tradu kurason, ta guardadu kel kurason pa ora ki, pur izénplu, ami na nha karta di konduson, N fla pa tra si kontise un kuza ku mi ki algen sa prisiza di nha kurason pa pode da algen nha kurason, pa pode da algen nha fígadu, da algen nha pánkria, da un algen tudu nha órgon ki é pa salva vida si ami N ten ku moré. N asina dukumentu na Mérka. Kel é na Mérka ki N asina dukumentu. Pamodi N kalker órgon di meu, odju ô N kalker ki ta sirbi otu algen, si ami N sta moré pa tra pa da algen, pamodi kel algen ta vive. Si si ami si nha si nha un órgons di meu ta salva vida di algen, nton N ta N autoriza ten na nha dukumentu amerikana, N ten nha dukumentason ki ten el. Pamodi bu ta ó ku a faze karta konduson. Es ta, es ta fla-u si bu ta permiti. Logu, si bu ta permiti, es ta pô-u logu kel sinblu ki sin ku a dotor, pur izénplu, kontise un dizastri ku mi pur saltu lugar, si kontise un koiza gravi ku mi, logu es ta djobe nha identifikason, pode tra-l, pamodi ami N sina kel dukumentu. Nhos ta, nhos ta ntende? Kel-li é na Mérka, pa pode salva vida di algen. Agora, nhos fla, Ngo, na Kabu Verdi, si nen anbulánsia pa panha algen ka ten. Ha? Algen na mai ta morre na aeroporto ou ta morre riba di kais pamo ka ten ou ta morre na mon di familia pamo ka ten evakuason ka ten ka ten transporte di tral di mai pa praia agora Rauli sa pensa na transplante di kurason nhos oia un koza li kantu covid binha Es fazeba médikus ki ta sta na Purtugal fazeba un un rikadiamentu di dinheru, arikadamentu di dinheru, pa odja si ta dadu un kes frigorífiku di alta tenson puténsia pa odja si ta guarda vasinas ki AstraZeneca pa mata algen, ka sin? Pa odja si ta guarda pamo Kabu Verdi é kenti. Kabu Verdi, Kabu Verdi é 365 dia veron. Kabu Verdi ka ten invernu. Nhos sabe kel-li, ka? Kabu Verdi ka ten invernu. Tudu algen sabe kel-li. Nton, es sa ta djobeba un, un, un refrij, un, moda un jilera ki é pa ta konserva kes produtus di vasina pa pode ka ten abuzu di tenperatura, pa pode si kel produtu, kel vasina ta sirvi pa otu algen, ka sin? Pa ten más duramentu di tenpu. Ba fazedu pididu fundraiser na na Facebook ki é pa imigranti poi dinheru ami faze kampanha kontra pa ka poi pa mi era kontra vasina mi nka tuma vasina txeu algen ka tuma vasina pamodi nha prugrama txeu algen ka tuma vasina salva vida ten algen ki fla-m si Alex obrigadu pamodi atraves di bu live nka tuma vasina mi nsa salvu pamodi txeu algen sa ta kaprita kai ta more. Pamodi vasina li é un venenu, ka? Agora nhos odja li, i Ulisses, si nen un laboratóriu el ka ten, agora el sa pensa, agora el sa ngana povu, pamodi el sa ben faze transplanti di kurason pa el pode ganha kanpanha, pa el pode ganha ileison. Ami kela propi N ta fla algen, txeu morre di ki ua. Ka, ka ten kondisons propi. Kili, kili ka ta da nen, gentis, kili ka ta da, kili ka ta da nen pa pensa. Ka ta da nen pa pensa na ninhun kriol. Ka ta pensa nunka. Abo si pa bu tuma, abo si é pa bu ivakuadu di Kabu Verdi pa Purtugal, bu ta more na ospital ta spera ivakuason. Un montanha di algen dja morre ta spera ivakuason. Na Kabu Verdi Gaulista ta pensa sa ta ngana algen. Dja li, dja el ngana algen di avion, dja el ngana algen di barku, dja el ngana algen. Ami N ka se kuzê ki Ulista ta ngana algen, ma di formason, kuza dijital, ekonomia, kel otu i kel otu, i di tropa pa ba formason na Arjélia, na Marokus. É un monti kuza. Bu ka ta sabe, abo, prugrama di guvernu gosi bu ka sabe kual é prugrama di guvernu. É di turismu, é di koiza di di proteson di orla marítima. Djentes, é tanta prujetu, é tanta promesa ki Ulisses sa ta faze. Ulisses sa ta pensa ki ael el sa ta ben ganha pamodi el é opozison. Ulisses sa ta pensa ki el é opozison. Opozison ki ta faze promesa. Abo na guvernu bu ta faze promesa? Hã? Abo dadu 9 anu. Hã? Bu dadu 9 anu pa bu manda na Kabu Verdi. 9 anu pa bu manda na Kabu Verdi, pa bo go na 7 mês ku sa ta ben pensa ti na operason, ti na transplante di kurason. Si na Kabu Verdi ka ta fazedu operason di kurason, pamodi na Kabu Verdi ka ta fazedu operason di kurason ka ta ka ta mexedu nen na Kabu Verdi. Sérbu ka ta mexedu nen na Kabu Verdi. Agora pa rinka kurason pa poi otu kurason na Kabu Verdi. Ulisses, ele, ele, tudo esse problema ali é Francisco Carvalho que tem nele, FC7. Gente, nós escreve FC7. Nós escreve FC7. Francisco Carvalho que tem Ulisses fora a cabeça. Tem o governo do MPD. Já fazer um, um, um aquele terminal de cruzeiro. Terminal de cruzeiro nenhum barco na catraca. Si nen un terminal di kruzeru Ulisses ka pode faze Agora go Ó Jorge, Jorge Luis N sa ta pidi-u Ora ku tene prublema di kurason Pode faze transplante la Kabu Verdi na 2026 Ki Ulisses e promete Pamodi Pamodi el sa faze transplante di kurason na Kabu Verdi 2026. Ele, ele, políticos de Cabo Verde vira comédia. A mim nunca sabe se que gente não de que forma. A eles está que fazer política é conta mentira. E gente, conta mentira que a política não. Ulisses é o homem mais mentiroso que surge na história de Cabo Verde. Que ele nunca não viva na nossa vida, nunca não pensava. Nunka nu pensaba ki ka nhos ben fla-m pamodi ami é pesimista. Gentis, dizimola pa ningen ka ben fla pamodi é pusível, pamodi kel-li é inpusível. Abo bu ta, xa-m fla un kuza, pa já já Ulisses ta promete ki na 2026 el ta poi navi spasial ta ba lua, ta sai di Kabu Verdi pa lua. É, é o mesma, ele, transplante de coração com nave para a lua é o mesma, é o mesma tecnologia quase, tudo dois de pão. Gente, eu escrevi FC7 para mãe, aquele que tem o lixo doido. Agora, se nós nem bote nunca tem, nem barco nunca tem, pescador que você está lá mar, que está peixe na mar. Peixe, é só europeu que você está pegando. Agora, se nós nem água, nós imagina. Un país ki algen ka tene água na tornera i Ulisses ka sa pensa na poi água pa povu. Hospital. Xa pa nhos un koisa li. Ele, nhos obi un koisa, nhos obi un koisa ki sa kontise li. Abo, bu ta leba bu duenti hospital pa interna, bu ten ki leba un kaxa, un kaxa di água, água, kes água tratadu, água purifikadu, água, nbalajen di água, pamodi ospital ka ten água pa bebe. Nhos sabe kili ka? Ospital ka ten água di bebe, ospital ka ta responsabiliza pa água, pamodi duenti ka pode bebe kel água ki ta sta na ospital. Nton, sin ku bai interna bu duenti, tudu duenti ten ki tene si garafa di água kunpradu na loja pa leba pa ospital. Abo, abo, Luís, abo ta interna bu duenti, bu ta leba lensol, bu ta leba fonha, bu ta leba trubusseru, bu ta leba xinel. Bu ta leba tuadja, bu ta leba saboneti, bu ta leba skova denti, bu ta leba pasta. Gentis, kel-li kel-li ki é ospital ki sa ta faze transplanti di kurason? Abo si nen un tuadja pa algen pa algen tuma banhu pa limpa korpu kel ospital ka ten tuadja pa da algen ago Ulisses ta pensa Ulisses Ulisses ki digo ki digo yo bai dimas Ulisses abo dja sta na kolega na Resi kel é pa Resi faze komédia pamodi kel li ke pa Resi pa kel otu pa kel ki ten rasta noia pa faze pa faze partis pamodi Abo su tene un hospital ki ka tene nen nen neri nen sabonete hospital ka ten di dau. Bu ta kumpra bu sabonete, bu ta kumpra bus produtos ke pa u leba pa bu da bu doente na hospital. Nhos ta tene situason, bu ta leba sopa di kaza pa un hospital ka ten kumida en kondisons di da doente. Ami, ami, ami N tive djes família duenti na ospital. Ta fazedu sopa na kaza pa leba duenti na ospital. Pamodi kumida di ospital ta duense algen. Nhos tene, nhos, nhos, nhos tene noson di kuzê ki N sta papia ku nhos? Gentis, nhos sabe kuzê ki N sta papia ku nhos? Ah? Nhos responde-m, pa N tene ar kondisionadu, sa un kuzinha forti. Dja nhos responde-m li pamodi mi di kel-li nunka N odja na nha vida. Nunka N pensa ki pulítiku ta bai tãu stremu asi. Abo si abo na ospital bu ta paga kama pa-u pari. Ha? Bu ta paga kama pa-u pari mininu. Ha? Bu ta paga kama pa-u pari, bu ta vizita bu duenti. Bu ta, bu ta kunpra bilheti pa-u vizita bu duenti. Ago no, gentis, kel-li, kel-li ka ten ninhun lójika na ospital. Kel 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 ar kondisionadu ospital é tudu entupidu, xuxu, ka ten manutenson. Nhos responde-m, nhos responde-m, Eli, kuzê ki Ulisa ta faze? Ulisa ta poi tudu pulítiku en kauza. Nhos sa ta obi? Ulisa ta poi tudu pulítiku en kauza pa algen txoma pulítikus di mentirozu. Ulisa ta poi klas di pulítikus en kauza. Pamodi, gentis, é ka normal. É ka normal pa mi, pa mi é ministru, pa N fla ki N sa poi i N sa ta ba poi i, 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 i transplanti di kurason. Txê nhos papia mi pa N pode ntende. Nhos, gentis, é ka nuvéla, é ka filmi nau. É ka filmi nau, nha jenti. Transplanti di kurason na Kabu Verdi, nhos kre puma Ulisses. Ulisses dja, el, dja el promete, gosi EasyJet. Dja el promete EasyJet. Abo EasyJet koi promesa koi di guvernu? Abo ki dia, dja nhos responde-m, ki dia ki nu ta poi un enpreza ki ta faze low cost di Inglaterra na Europa ki é soluson di Cabo Verde? Nhos responde-m, Abo, si nos nu tene médikus, dja ka sai di país. Médikus sa ta sai pamodi dinheru ka sta na Cabo Verde pa paga profissionais. Abo Ulisses ta corre ku médiku. Abo médiku ka pode faze manifestason, ago bu ta faze go transplante di kura di kurason. Es ba pidiba, eu é mas un mintira, es ba buskaba médiku la Cuba. Es ka ben ku ninhun médiku di Cuba. Es es sa ta konta mintira pamodi sa traze médiku di Cuba. Ki médiku ki ben? Ki médiku sa ta ben di Cuba? Nhos responde-m. Ah, abo, abo, abo nu ka meste so médiku, não. Nu meste, nu meste ekipamentu pa médiku trabadja. Abo ki dia ku ta poi piskador na mar sen bote? Dja nhos responde-m, ki dia ku ta poi un pedreru sen, sen, sen material di trabadja? Dja nhos responde-m. Ha? Abo ki dia ku ta poi alunu na skola sen kadernu, sen kaneta? Nhos responde-m. Abo, gente, abo ki dia ku ta poi pilotu sen avion? É só Cabo Verde, nu tene aeroporto sen avion, nu tene pilotu sen avion. Kel-li foi komédia, pô. Abo bu Cabo Verde tene monti pilotu na kaza detadu, ka ten avion. Ei, koisa di Cabo Verde. Cabo Verde é un txokota. Si abo bu ka tene nen pilotu. No, bu tene pilotu ka tene avion, bu tene aeroportu ka tene avion. Ami keli ku ka ta tene. Abo. Ei, Ulisses, Ulisses é, é maior palhaço que se surge na história de Cabo Verde. Pamodi kel-li, ami nen nhu nasce na konta partis ka ta pensa kel-la. Pamodi na 2026 vamos fazer transplante de coração. É por isso que Trump ka ta recebe-l. Abo Trump ta recebe um doido de kel-la? Trump ta fla, pô, abo nem dinheiro nhos ka tene, Cabo Verde. Ele entende um coisa ali. Abo, Cabo Verde ta pidi zimola ku el sa fazer transplante de coração. Abo, pa fazer um transplante de coração ali na América, Bu ten ki ten bon suguru. Ah, xa-m papia, xa-m papia ku nhos li. Abo pa bu faze un transplanti ali na Mérka, bu ten ki ten bon suguru. Bu ten ki ten trabadju en kondison, bu ten ki ten dinheru. Pamodi? Porque transplanti, transplanti di kurason é, é, é salva vida. É mo panha un karu, bu tra-l mutor, bu pô-l otu mutor. Awa transplante, transplante di kurason Gente, ami ki nen ka ta sabe mo ki ta fazedu bo Só di N pensa na ratxa-u petu pa ba tra-u kurason Pa panha otu kurason pa mete ami ki nen ka ta sabe Oh nha mãe Ela kenha ki ba Boaventura Varela pa médiku sa ben di Kuba Médiku sa ben di Kuba Eli, ami N ta txa nton, es ta fazeba evakuason, algen ta tenta tra kurason, ta muda kurason na Kuba. La ki es ten ospital en kondisons, ka sin? Ami N ka se si na Kuba tanbe bu ta pode muda di kurason asi faxi. Pamo, jenti, muda di kurason, transplanti di kurason é ka brinkadera no, jenti. É ka, ami kili nen ka sabe mo ki ta fazedu. Ago, prublema é ka médiku. Ok, médikus di Kuba sa traze ospital pa Kabu Verdi. Nhos responde-m. Abo, é ka tudu médiku ki ta faze. É, abo ten ki ten spesialista na área pa faze operason, pa faze operason na, pa faze operason na kurason. Pa, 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 op, faze operason na kurason ku faze transplante na kurason é dos kuza diferenti. Nhos sa ta obi? Faze operason na kurason ku faze transplante é dos kuza diferenti. Un algen pode faze operason na kurason, e korta un válvula, e, e korta un veia, e, es, es kuza. Agora, pa rinka o kurason pa poi, kel é otu nível di kurason, kel é un otu nível di operason. Gente, kel é ka operason. Transplante é ka operason, não. Abo, abo, Ulisses gosta na xuxadeira próprio. Kel é troça, gente, kel é troça ku alguém, kel é troça ku nós gomas. Pa Ulisses dja bai ti ke txiga kel ponto lá, mo. Mo ele está fla ki poder ta poi alguém doda, ta poi alguém doda. Kel é um Francisco Carvalho. Kel é um, um Francisco Carvalho que sa ta bem, que sa ta bem e É um Francisco Carvalho que sa ta ben pa que sa ta ben tuma governo, que sa ta ben tra-l di poder, que Ulisses pensa na, na poi promete alguém pa mo sa ta ba salvar vida ku tra coração de um alguém pa poi naquele outro alguém. Gente, nhos entende ali? Fazer uma operação na coração, talvez coração um veia sa trancar, es ba tra um, es ba sapau aquele veia, bu ta fica coração mais fraco. Você entende? Ou meter uma máquina para dar uma ajuda, ou uma bateria, alguma coisa. Agora, gente, fazer o transplante, gente, fazer o transplante, que digam tá garantindo certeza absoluta. Gente, que digam tá garantindo certeza absoluta. A mim que ele nem que se conseguir pensar, nem, nem na sonho. Kel-li nen na sonhu N ka ta pensa-l. Kel brinkadera li. Kel, eli, kel-li eh, nen na sonhu N ka ta pensa-l. Nhos obi? Algun dia nu su, eh, kenha ki sta li? Kenha ki sta li na live pa fla-m si algun dia el pensa ba sunha na ba lua? Nhos responde-m li, gentis. Gentis, nhos responde-m li. Kenha ki sta li si e kustuma sunha pamodi el sta ta ba lua? Bu ka ta, é, é kuazi inposível un algen sunha pamodi el sta ta ba lua, pamodi kel-la ka sta na bu subkonsienti. Gentis, nhos intende li? Abo no subkonsienti ta produzi ideia, bu ta ba deta kel ideia ta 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 faze kel imajinason. Nhos ta ntende? É rikalkamentu ki ta faze-u sunha, ka sin? Agora, jenti, agora pa algen go Algen go nen ka durmi sakedu na parlamentu pamodi el kre ganha ileison ago dja el fla pamodi já já tanbe el ta fla tanbe ta fazedu germiniza i ta ta metedu fertalizason di mudjer ta metedu espermatozoide pa ba pa ba pari na Kabu Verdi ó kulon ta fazedu klon na Kabu Verdi klonajen. Nu faze klonajen di otu Ulisses. Dja go nu ta djoda di un bes. Klonajen di Ulisses ta tra sélula di Ulisses ta produzi mas un Ulisses. Dja go nu ta djoda di un bes go. Jenti, ami N ka se kuzê ki kes algen la tene na kabesa. Kel-li é pa nhos oia un país ti ki situason dja txiga. Kel-li ki é governanti ki nu tene. Pa un governanti sta na kel situason li, pa un governanti dja bai ti pontu di ba pensa pa el pode ganha ileison pamo el ten ku papia pamo el ten ku papia di el ten ku papia pa el pa el ngana algen pa bu pode ba vota na el Gentis nhos responde-m kel-li ami N ka sabia si puder ta poi algen dodu nau abo kel-li Gentis algen pode sunha na ganha totolot na ganha algun kuza ma jenti su pa Ulisses dja sunha na ba faze transplante di kurason algen di MPD mi n'kre bai algen di MPD li pa ben pa ben justifikan keli n'kre pa algen di MPD ben justifikan keli modi ki ta ser fetu na ki ospital ki keli sa faze transplante di kurason jenti. Transplanti di kurason na Kabu Verdi é moda bu bu poi un túnel di di Mai pa Ilha di Santiagu. Bu poi konboiu di Mai pa pa Praia. É más fásil bu poi un konboiu di Mai pa Praia di ki faze transplanti di kurason na na Pamodi transplanti di kurason ka bu ka ta ba faze tentativa. Akela ka ta da pa bu faze tentativa, nhos sabe ka gentis? Nhos sabe keli, kela ka ta da pa faze tentativa. Ka ta da pa faze tentativa pamodi ka ta da pa faze tentativa. Ka ta da pa faze tentativa pamodi kela so tenta bu mata algen. Nhos sa ta obi? Abo, abo, Ulisses, di bo dja sta dimás. Gentis, N kre fla nhos ki tudu es prubléma di Ulisses Correia Silva e Francisco Carvalho, nunka nu oiaba pulítikus di Kabu Verdi, gosi, nunka nu oia guvernu ta priokupa na, na, el na 9 anu nunka el priokupaba, 9 anu i 4 mes, nunka el priokupa ku nada. Al poba avion xintaba, ma kela é filme ka? Avion xintaba, kela bu ta poi avion xinta un dia ka? Gosin ka ten avion di xinta pa labanta kel otu dia nau. Keli ka ten mas. Ka ten avion pa xinta pa labanta kel otu dia, keli ka ten mas. Pamodi tudu algen sa tenta, tudu algen sa ku odju abertu. Ago gosin go dja el pensa go ka na avion, dja el pensa na kurason di algen. Gente, ei, Ulisses sa ta sa ta trata povo de estúpido próprio. Ulisses, abo keli, abo keli loucura próprio. E txoman di milícia, oh Ulisses, ah, ok. Oh, a PICV tem milícia, sa ta pagado, que sa na internet, mi, abo, abo vai kuzê? Gente, já responde ali. Ok, gente. Ami é milísia. Nhos fla-m kel-li go di Ulisses, Ulisses é kuzê? Nen sientista, mi kel-li N ka ta sabe ma N ta fla-l kel-li. Nen un sientista ka ta para pa pensa ka. Primeru koza ki algen debe pensa é sin, pamodi Ulisses ka fla sin, nu ta transforma agu di mar na agua dósi. Hã? Kel N ta ntende, agu di mar na agu dosi. Si nen transforma agua salgadu na agu dosi, Ulisses ka pode kel. Agora Ulisses sa ta pensa na mete algen dentu di ospital pa ba ratxa pa tra kurason pa poi otu kurason di otu algen na otu algen. Ulisses, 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 ami keli, ami keli, ami es ta fla, es ta fla ki pulítiku ta doda, ma N ka sabia si ta dodaba tantu si nau. Ulisses dja doda. I u ki é inkrivel, algen ta kridita, algen di MPD ta kridita. É ka sô Ulisses ki sta dodu, nau. Apoiantis di Ulisses sta más dodu di ki Ulisses. Gente, nhos obi, nhos obi un koza li, nhos obi un koza li. Algen ki ta apoia Ulisses, ele, al, algen ki ta apoia Ulisses sta más dodu di ki Ulisses Correia Silva. Oi, nhos obi un koza li. E, es fla-m si, Alex, i, não, N faze un post. Ulisses mata TACV, salva ti Cabo Verde ku i, i, EasyJet. EasyJet, ka EasyJet. EasyJet é kel avion, kel kampanhi di Inglaterra ki ta leba so turista. Ulisses Godia kre resolve-l go pa faze voo ku Cabo Verde. Si. É mintira. Kel-la ka pode ser. Bo ten ki faze un, ten ki ten kritériu, ten ki ten un kontrapartida. Abo avion ka sa panha algen pa leba Cabo Verde pa 90 dólar pa el sa ganha dinheru. Abo si nos avion ta kobraba dos, 200 kontu, senti i tal kontu ta ba pobreza agora 90 escudo 9 kontu avion di Inglaterra sa ta ba Cabo Verde si bilhete nhos oia un koza gente o desconhecido é dodu propi nhos oia un koza abo ta paga abo ta paga Lisboa sal 9 kontu bu ta bu ta avion sal praia 26 kontu Ele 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 políticos de Cabo Verde e bira txokota Ami ora ki N ta parlamento N ta fika paradu N ta parlamento não N ta abri un kuzinha N ta spreta ka sin N ta fla si man é sin ki nos políticos sta man. É sin ki nos políticos ta. Gente, es ta papiau coisa. Bu ta fala, será ki é desenho animados ki ki es ta na ta odja? Ou kuzê ki sa ta pasa ku kes algen la, man? Algen formadu. Mo Celso, Celso, nhos obi, Celso Ribeiro ma ki txoma. Celso fla ki independência dadu pa jovens portugueses ki da revoluson di 1 de abril. Nhos odja situason di jovens revolusionárius na Portugal ki luta pa da pa da independência na Portugal kontra regime di salarista e Salazar, salazarista ki es ki kontribui pa independência di Cabo Verde. Ami kel la N ka sabe nunde ki kel omi, ami N ka sabe nunde ki rapaz tene kabesa nau. Abo. A você ka Cabral ki da independência quem é português ki da independência es ki ya luta pa nos ka es ki da gente ele MPD MPD dje doda é ka normal a bo si a, a es es ka kre Cabral gente nu ta entende bu pode ten bu, bu opção ma ko ben panha história po fazer história de bu maneira não a bo pode ten bu opção N ka kre Cabral Cabral ka luta pa mi ok kel é bo Ma, ka bu ba, ka bu ba un enkontru ku xefi di stadu di otu país, ku tudu kel mundu diplomata, korpus diplomata, enbaixadoris i tudu pa un, pa un diputadu di MPD, Ulisses ten es tudu dodu pa ba papia asnera di kela i, i, i ningen faz nada. Ah, kela é, imajina bu em Merka, bu, bu dia di independência, bu fla pamodi George Washington nada ka faze, Lincoln nada ka faze, Jefferson nada ka faze, ninhun di kes imajens ki ta konsideradu ki da grandi kontributu pa independência di, di, di Estados Unidos da América e luta kontra eskravatura também, tudu kes koza. Bu a papia pamo kes algen nada ka faze, bu ten su ka ta tradu di parlamentu kel ora. Gente, nhos obi, bu ta tradu kel ora, nhos akredita, bu ta tradu kel ora, kel ora bu ta suspendedu di kongresu. Bu ta suspendedu di kongresu, bu sabe pamodi? Pamodi bu ka pode mexe na stória, na imajen di país. Ulisses Correia Silva, es governu di MPD, mata ti Veiga. Nhos sabe ki Ulisses sa ta txia pamodi ka Veiga ki da dimokrasia ki ki kria MPD. Nhos sabe kili? Ulisses sa ta fla pamodi é el ki foi embrion di MPD. Ulisses dja mata Renato Cardoso, Ulisses dja mata Veiga, Ulisses dja mata tudu kes grandi Orlando Dias, Ulisses dja mata tudu kel historial di partidu di MPD. Tudu kel mpd ki nu konxeba gosin ti Fonseca, Ulisses, Ulisses sa ta txia pamodi mpd é di sel. Gentis, abo kel-li é gravizísimu. Agora pa Ulisses Correia Silva gosta ta ben flandu go. Ulisses, u pode faze kuzê ku kre ku mpd. U pode da taku mpd, u pode spludi mpd, u pode faze kuzê ku kre ku mpd. Nhos ba distranka nhos ku nhos. Ma ku N poi povu ba faze un transplanti di kurason na Kabu Verdi. Pamodi kel-li é ka ta faze sentidu. Si mininu ta ba skola, ka ten un rifeison kenti pa mininu. Si mininu ta ba skola na kamion, Si minin ta ba skola ta anda kilómetru pa ba skola. Si minin na skola ka ten un kuartu di banhu pa spupu ô pa xixi. Ka ten água pa minin bebe na skola. Minin ten ki ba bebe pidi água na kaza di algen pa bebe. Skola ka ten água pa da minin. Gente, es situason di Ulisses Correia Silva dja sta dimas. Agora, ami N sa ta odja tudu kel-li, el sa ta faze tudu es, tudu es barafunda li. Na fin, é un bonba ki ta ben spludi. Eu sei ki bonba ki ta ben spludi i, i purki e ka ten sustentabilidadi. Nhos ta lenbra mo ki Abraon kumisaba se kanpanha? Nhos responde, gente. Nhos ta lenbradu Abraon na se kanpanha? Nhos ta lenbraba Abraon na se kanpanha, ka? Abraon fazia kanpanha ki pa bota txabi pamodi Francisco é koruptu, omi ma koruptu di Kabu Verdi, pamodi el ki sa ben rezolve problema di rabidanti. El ki é soluson di Kabu Verdi, di Praia. El ki é omi más intilijenti. Oi, kuzê ki Abron pasa? Agora, Ulisses Correia Silva gosi negó e kre faze portu. Bu ka ta faze portu na un anu, na 7 mes. Bu ka ta faze ospital na 7 mes. Bu ka ta faze un portu maritimu na 7 mes. Bu ka ta rekonstrui TACV na 7 mes. Bu ka ta konsigi ten meiu di transporti na Kabu Verdi na 7 mes. Bu ka ta konsigi. Pa bu kria postu di trabadju na 7 mes. Ulisses Correia Silva ka ntende pamodi e ka votadu pa 7 mes. Ulisses, bu votadu pa 5 anu. Nu ta ben odja kuzê ki Ulisses faze na 5 anu. Nu ka tene nada. Na 7 mês go Ulisses gosta ben mostra-u go promesa ki el sa ta ben trabadja, sabendu ki na primeru trimestri di 2026 ten ileison. Ulisses sta na lokura mê. I na 2026 nu sa ta ben tra-u, nu sa tra-u di puder. É Francisco ki sa ta ben toma Kabu Verdi. Bo kre tudu algen dja sabe. Bo bu tene konsiensia del. Si bu sta faze tudu kes promesa li pamodi bu se mon sta perde. Bo senti fladu tanbe ti tanki gera tanbe, barku gera i porta avion tanbe el kre poi na Kabu Verdi. Abo bu gasta 15 milhon na un avionzeta ki voa un bes sta paradu. Imajina, Ulisses gasta 15 milhon na un avionzeta ki é kel King Air 360, avion viaja un bes ku un duenti. Clóvis, kala bo vista. Abo tene kondisons? Nen un fuzu bu ka pode da un país ki ka ta produzi nada. Agora bu sa ta pensa, abo si nen midju nu ka sa produzi, si anos ti papel ijieniku nu ta importa.